Hello guys, tinini bat nong ne bagai tini te kaisa video mato kha tabo kai ang paring khatia bari khwaya phaisa phaijak tabo no phaisa phaidro dor no mai ne di mokhai kaisa oro srai rok hostel mokhai nok emne hostel kai ango ke mo kaisa boundary no khlayo mongkai oro tongo srai rok no makna engkai horeng thanga tau tonong bisingo sang nok bisingo asukjak nongno to baire ni phungna hangkai to andra gundra hepan norok naina khanai mana nongno phunung nai norok nai tuni heda henna iko bono norok nugi makna hangkai po or pori tongo o omo ungko na norok ni tam hija hostel ta na mokhai moka bono hostel no gari khaisi khoi ka nong nas ta phungnai friends on nai ni di nai tuni mokhai brother o jagani ikana hade sai makan nok nale norok ikana hade norok nai tungdi norok nai tungdi nong te phungnai andra gundra phora norok nai tungdi to nong phungan vlogging vlogger vlogger anda udah kena madru aja anda muri jo ayo norok nai tungdi te nong phunugoi tongo andra gundra phora nong phunugana yang tabuk te kaisa jaga thanai mokhai hostel ikon hadi andra gundra thaka dol rok andra gundra thaka ikon mokhai ni gari nono ta hostel strai hostel tongmon jaga phunuga na nai ni tini andra gundra thaka do ta jole beji bahai tongbai kaham nong nole mokhai ani dol rok ikon hari tabu bor tharai na rok purna hai hindi hai bahai tongbai hindi bai tong bai engke ko iko borok tongmani o jaga o hostel borok nang kg1 ta kg2 class 2 bo tabo class 2 pori tongo english na hmm english pori tongo iko borok naidi iko borok khai sajogoi tongo na hadi borok srai chikon se o jaga o ma tongjao iko na hadi heda borok srai chikon se oro ma tongjago borno thok rok iko na hadi iko borok thok rok pholayo engke borok saijung tongo kharimai hisaja norok bo phai o jaga o jepro phaya pro norok nai manana hadi tabo borok ready ingjak thangnani bagai tuition no thangnai na ei borok tabo tuition thangna bagai ready ingjak friends ong nai ni di ko boma haike tong nai di borok kharimai hisaka tong hadi engke mo haike norok jara je boma bufa tongnai rok norok mo haike no nijini srai no phorngnani chai tongdi nai di tabor tabo ready sing thangma sinai na maisa baikha mai mase kon hadi borok tang mai mase koite mai masa nai rok sara sato se borok mai masa nai sara sato se borok mai masa nai pori bai asuk serai chikon tia nai ne di ko borok pori bai sara sato mai sa nai keno sai makna bujaro tu borok khasi wi pori tong hari ning makna le hai ndi hai ei ingke nugui makna norok tabuk thanai borok maisa man jaga bo maike maisa nong na phunung nai nor nai tongdi andra gundra thanga tini kisa friends andra gundra so sokai ko ta andra gundra norok manung nai ble heda friends nor nai ne di hingkai ko
omokai sajingo nono phunung mane srai rok maisa mani ko oro no bor line khe salai jao norok naini di ko oro kon line kha sugui salai bor tabo to sanjang thangka niko current power bai sino ran mukhang nugui tongo hai nukla kamu naini di iko nugui makna oro jo to iko mo khai hostel ke mo khai songmani no hingke yang to nong phunung mali yang pura kheto pura awar belek ke tong thogo belek ke nam nai thogo jago hingke tini bagai hambai